Hercules! Di napalabas, agsidsid daaw dagiti agindeg, gapo iti naidumduma agaraw dagiti ayop, kastamutten kadagiti insekto. Nakuna ni Cardo kini Divina, arumbeng ti panagsagana da, tamangan no dadakas a mapasamak iti lugar da. Nagkakaribuso nga rod dagiti tattao, idi makita da, a nagpakni dagiti ayop iti bantay. Ita gagayem, denggan yu tituloy iti makalawas a serye tayo a napauluan. Didigra! Dito'y drama tayo! Hercules! Uray da kami kinila kay ko. Nakita mi met dagiti nagadu nga ayop a nagturong iti kabambantayan. Isumet lagayam a nagpukaw dagiti taraken tayo nga ayop. Tadamot gayam kabuteng da. Kakalugaran! Rumbang ti panagsagana tayaw. Amangan no adadakas a mapasamak. Iparangarang dayta dagiti ayop. Ay, tata, nasken ti panaganad tayo. Karkar na dagiti pakpakita dagiti ayop. Saan nyo ka di amadlaw kakalugaran? Makalawasan na nagdagaang ti panawan. Paiso, ay marik namin mo't dayta. Ungarot tata, marik namin. Naidumduma ti marik na kinapudot ti panawan. Nalabit a dayta ti marik na dagiti ayop. Isu a nagpaknidan. Dayta ti pagsasaritaan itay dagiti tattao, Cardo. Nasken mo ti panagridam tayo. Taamang ano adadakas sa mapasamak. Ay, talaga makapadanag da ito yung mapaspasamak. Bakit? Awanan dagiti ayop iti aglawlaw. Uray di kakaiso na nga aso ta. Nagpukaw matan. Wala kay. Sa dino ngay nga tanti ayan na. Saan la dito'y lugar tayo ti pakapaspasamakan ti kastoy? Bakit? Uray iti lugar a pagtrabtrabahwak at damot sa bahalya marikriknada. Ay, apay ngay nga tan. Diyak pa yan makaturog, gapo iti dayti ama paspasamak ita. Agridam tayo laan, bakit? Dayta ti rumbeng aramidan tayo. Apong Herman, husto ninin pa. Makarikna at matan iti peligro. Anya? Manipod simmang bayta iti daytoy a lugar. Nadagsantirik na ka. Ay, saan nga ta nga aramid manen daytoy ni Reyna Mangmangkik, Hercules? Diyak amo, apong. Awan ti mariknak a presensya na. Basta karkar na ti marikriknak ita. Adayon daytoy a lugar, apo. Una, apong. Dito'y a lugar ti nakarikna at itinagpaiduma. Umay ka, apong. Ha? Asit ganta jay lakay ang nagtugaw iti sirok ti kayo. Tagaano kayaw kabsat? Anyat gagarayaw dito'y lugar may? Adayo a probinsya tinagapuan me, kabsat. Sak ni Herman. Isumet ni Hercules nga po ko. Kasta ka day, kabsat Herman. Siyak maeti pang lakayan dito'y lugar may. Awagan naklatan iti Policarpio. Maragsa ka na ka makamamukan ka, kabsat Policarpio. Awon gayam, napatag ti gagarami dito lugar yo. Pudno day ta, tata Policarpio. Diyak kaya timangbutbutan kada kayo. Ngamnas kan nga ibagak ti gagarami dito lugar yo. Anya talaga ti gagarayaw, Hercules. Dito'y a lugar tinakarikna at iti peligro, tata Policarpio. Saan ang mailawlawag at peligro, ti posible ang mapasamak. Tinasayaat. Sumangbay kayo iti balay may. Pagsaritaan tayo day taabanag. Sigurado ka makarikna iti peligro ni Hercules asa nga ilay. Lakay? Iso matiko na bakit? Patsik maet dagiti ibagbaga na. Gaputa makarik na tayo mat iti peligro. Saan ka day? Naggapuda iti adayo a probinsya. Kasano nga amo ni Hercules nga da sumangbay a peligro dito'y lugar tayo? Day ti Jack amaw bakat. Mala, mangisagana kan iti taraon.
Sigurado ang mabisinin dagiti sanga ilita. Kabsat Herman, anya ti ar-aramiden ni Hercules nga apo kaom. Apay ang nagpaklab, katdengdenggen na ti daga. Urayan talatan, nuan niya ti makunan ni Hercules, kabsat. Nalabit nga iti daga ti pakariknaan na iti didigra sumangbay. Anya, Tilaang may bagak, kabsat Policarpio. Pagsaganaem dagiti kalugaram. ha, Seryoso ti makitak alangan ni Hercules. Isuarumbeng laeng ti panagsagana. di kay maawatan kabsat. Kasanaw ti pannakarikna ni Hercules nga da sumangbay a didigra. Addaan iti naidumduma agalad ni Hercules nga apo ko, kabsat. Nasaya at ti panggap ti apo. Kayat na ti tumulong kadagiti tattao. Anya, Ha? Nagtaray ni Hercules. sa dino ti papanan ni Hercules kabsat. Jak amo, kabsat. Kartingam, surutin ta ni Hercules. Ha, asino ti kasarsarita ni Hercules kabsat Herman. Awan mati makitak. Ay, di mulatan ni kaskaso ti makitkitam, kabsat Policarpio. Dayayan ni Hercules. Amo naman ti turturungan na. Agturong iti karayan tinapanan na apaset. Nukas ta, asidag tayo ni ti karayan. Wan, kabsat Herman. Asidag tayon iti ayan ti karayan. Hercules, patya ka marik na matan ti sumangbay apagkat. Wanim pa. Daytoy akarayan ti surutan ti panagdayag ti daga. Naunag apasat ti daga, ti pagtaudag ti panagdayag ti daga, Hercules. Jak malapdan ti panagdayag ti daga, nimpa. Nasken ang mapakdaaran dagiti tattao. Hercules! Agsubli akon iti ayan da apong Herman, kantata Policarpio. Nasken ang maamuanda ti sumangbay aging ginad. Hey, puno ka ni dahita nga imbagam, Hercules. Wan, tata Policarpio, napig sa aging ginad ti mapasamak. Kat dito'y lugar yo ti sentrona. Ah, ipakaamuyon adagos ka dagiti lumugar, tata. Kartangan nyo. Mamati ka kuma, iti bagbaga ti apo ko, kabsat. Mala, ipakaamok nga ron dahito kadagiti tattao. Mabit lang, tata Policarpio. Apay, Hercules. Naladawon ti amin. Naggarawon dagiti bato iti unag ti daga. Madamdama lang. Marik na tayong tinapig sa aging ginad. Apong Herman, tata Policarpio. Agtugaw kayo laang, tapno saan kayo ang maulaw. Marik na kung ti idadatang tinapig sa aging ginad. Ay, kartingan ta ti agtugaw, kabsat. Wan, kapsat, Ay. Herman. Aday tan tinapig sa aging ginad. Naging ginad nga paisaw. Ti asawak. Nagtulungan. Agtalinad kayo lang dito, tata. Siya akong timak-amukan ko, ana. Nagpisaging ginagkardo! Di ka gargaraw, Divina. Agtalinag ka lang diti paraangan. Natalgid ta dito eh. Ha? Agpapaarayat ni Sufing. Anya nga ta tinapasamak kan kuana. Kasano nga ama tulungan ta? Kat saan pa yan nagsartang kinagpigsaging ginan? Uwan nga rod. Nakabubutan ti tumaray amapan iti balayda. Gaputa magungun dagiti nagdadakkel a babalay. Anya nga tan tinapasamak ka ni Sofing. Sapay la ko matawan dakas a napasamak kan kuana. Anya nga tan tinapasama kay ti asawa kay Jay Balay. San mateng agsardang tiging ginad. Awan ti rumba nga pagdanagam, kabsat Policarpio. Agtalag ka kay ni Hercules nga apo ko. Adulakit din tinarba a balay. Gapo iti daytoy aging ginad. Ha! Ha? Apay ka di kabsat.
Nagrengat ti daga kabsat Herman. Ay, umay kakabsat. Ang mga numaipisok tayo tinagrengat Ay, na daga. ay, Kartingam! Kumpet ka na yung bagnana. Ipan ka itinatalgad ang lugar. Wala yan. Mapantan. Whoops! Nagpartak kang agtaray baraw. Kaslasaan nga agdisdisot sa akam iti daga. Basta kumpet ka na yung bagnana. Iparpartak ko pa iti agtaray. Whoops! Ay, agyaman tawan ti dakas na napasamakan ka, bakat. Ay, nagsardeng matan tiging ginad. Ha? Ay, apay anak kamot talang kamutlatan, bakat. Anya ti mapaspasamakan ka. Lakay, jaysa nga ilit ang agnagan iti Herkulas. Saan agagangay atao? Ha? Anya ti kayat mo asawan, bakat? Nagpartak ngagtaray. Saan agagangay ti kinapartak ng agtaray? Nakadano nakadagos dito'y ayan mo. Anya? Kasla nagkiremak laeng. Kat adda akon dito'y ayan mo, lakay. Ay nakaskas daaw at alaga. Talaga nakaskas daaw ni Herkulas, bakat. Amo na ti isasangbay tinapig sa aging ginad. Anya? Kasino at talaga dayjay a Herkulas? Apay nga amo na ti isasangbay tinapig sa aging ginad. Kakalugaran, tulungan tayo ni Sufing. Narsuod ti balay dakat na pandagan. Anya nga tiramidan tayo. Nagdadakkel a simento tinaigabor ken kuana. Sufing! Sumungbat ka! Tapno ang mumin o si bibiyag kabay! Tulungan, Dag. Napandagan ang iti semento. Diyan ko si mag-amukan ko, anak. Ha? Sino ka? Ita ka lang nga makita dito yung lugar mi ah. Awagan daklatan iti Herkulas. Tinasayaat. Umadayo kayo dito eh. Tapno saan kayo ang madisgrasya iti Aramida. Anya nga iti aramidam. Basta umadayo kayo dito eh. Kakabsat. Siya kung timakam mo iti babae ang nagaburan. Sige, umadayo kami. Kakalugaran, umadayo tayon. Aywan, sige. Umadayo kayo. Umadayo kayo. Darasin nyo. Umadayo kayo. Bagkatak dagiti narsuod a simento. Tapno maispal ko ti babae iti unag. Itan. Nasken ang maispal ko adagos ti babae. Tapno saan amatay. Nagdadakkel a simento. Kartangak nga ikatandag iti na ipandag kan kwa na simento. Intaray dan adagos iti pagagasan ni Sofing. Naidumduma a tao ni Herkulas. Agyaman kami kan ka, Herkulas. Inispal mo iti paggad ni Sufing nga karuba may. Awan an yaman na. Adupay tinaskan at tulungak. Agtalinad kayo lang dito inalawa kataltalunan. Natalgad kayo dito eh. Adupay tinarbati balay na. Kasapulan dati tulong ko. Agyaman nagtaawan da sa napasama kada kayo, nanang, tatang. Una nakaw, babaen iti tulong ni Herkulas. Tinulungan na kami kinitatang mo. Pudno dahi ta anak ko. Na isang sangayan at tao ni Herkulas. Imay dito'y lugar tayaw. Tapno mang tadpakdaar. Ngam naladawan ti amin. Tatang? Amo na ti sasangbay tinapig sa aging ginad. Nakuna na itay. Nga umayan tiging ginad. Iso a pinagtugaw na kami kan ni Kabsat Herman. Saan lang nga day tati naramid ni Herkulas, tatang? Naimatangan mi ti panang bagkat na kadagiti natumba apusti ti balay, kat inispal na ni Sufing. Anya? Pwede nyo dahi tatang. Nagdadakkel a simento ti binagkat ni Herkulas. No kasta, adda pa nakabalay ni Herkulas. Nalabit akas tananang. Imbaglakit din.
Tanaglemang iti sirok tinalagda lamisaan ni Sufeng. Tanusaan, ay, napandagan lakit day, idinarsuod ti balay da. Ay, Uwan gayam nanang, tatang. Sa dino ti ayan ni Tata Herman akadwa ni Hercules. Adala ka no biit papanan na. Agsublimot la ka no adagos ditoy. Kasta ka di, tatang? Wen, anak ko. Nalabit a sinurot na ni Hercules nga apo ko na. Umadayo kayo kadagiti na tumbababalay kakapsat. Ang mga nukalaat amarsuod, kat mairaman kayo. Ay, tulungan, Dak! Napandagan ti asawang iti pusti ti balay, may! Kartangak ti mapan iti ayan ti agpaparayat. Nagadu ababalay ti narsuod. Tulungan da kami! Nagadun ti agkidkid daw iti tulong. Sigurado nga adu ti naisagmak. Gapo iti napasamak aging ginad. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliway na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Didigra, dito'y drama tayo. Hercules, insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.